Para cabello seco y maltratado, siempre es importante utilizar productos que no lo sigan maltratando. Al igual es muy importante mantenerlo hidratado. El cabello se reseca y se maltrata por muchas razones, incluyendo el secado diario, la frecuencia en que utiliza la plancha y factores del medio ambiente como el sol y el agua. Te recomiendo una línea de productos hidratantes que ayudan a mantener el cabello humectado y no le da peso.